Dalam zaman pemerintahan Jepun, kami ada 6 orang penulis muda yang belum diterima lagi sebagai penulis. Dan kami berkumpul 6 orang itu, saya, Mas Suri, Rosmera, ada 3 orang teman guru pelatih lagi. Kami sama-sama menulis. Kemudian konon-kononnya kami namakan ini, satu kumpulan ini menamakan Angkatan Pengarang Melayu, Alif, Pa, Mim. Jadi ringkasannya APAM. Nah, jadi kita nak buat satu kumpulan APAM itu mengimbangi yang di Indonesia ada penulis Punjaga Baru, penulis Balai Pustaka, penulis Angkatan 45 belum terbit lagi. Jadi kami dah cadang konon-konon kita nak bekerjasama. Tapi malangnya Jepun tak lama. Jadi bila dia keluar dari Sunanto atau Singapura, kita timbul masalah lain. Masalah pemerintahan BMA, kemudian diantar kami yang terpilih ke SRTC Tanjung Malim. Dan ini membatalkan cita-cita nak mengadakan Angkatan Pengarang Melayu atau APAM tadi. Kebetulan pada bulan April tahun 50 itu, seorang bahasawan dari Indonesia, penulis kamus, Pak Madung Lubis, dia datang ke Singapura ini mengumpulkan penulis-penulis lama, penulis baru. Dia ajak bincangkan untuk menentukan satu perkataan yang disebut bahwa oleh bahasa Indonesia, tapi disebut bahawa oleh bahasa Melayu. Nah, jadi selepas perbualan itu, dia tanya masing-masing dari mana datang. Ada orang yang datang dari Melayu Raya, ada orang datang dari hiburan, ada orang dari Mutiara, ada orang dari Utusan Melayu. Tapi yang saya, Mas Suri dan Rusmaira ini tidak datang dari mana-mana. Nak kami sebutkan APAM tu, APAM tak timbul. Jadi kita katakanlah kita ini dari Angkatan 50, mengimbangi Angkatan 45 Hairil Anwar yang di Indonesia. Itulah hari yang pertama, 29 April, kita sebut perkataan Angkatan 50 tu. Jadi balik daripada bangunan masa itu Konsulat Indonesia di KPM, Finlayson Green. Dia balik dari sana, kami duduk di kedai kopi Lorong 24. Kita duduk 6 orang, kita fikirkan. Sebab kita sudah sebut Angkatan 50, padahal Singapura belum ada satu angkatan pun. Nah, jadi macam mana saya ceritakan kepada kawan-kawan, kenapa kita tidak buat satu kumpulan penulis-penulis. Masa itu saya belum 26, baru 25 pas lah. Kalau dalam bulan April, nanti bulan 12 baru 26. Jadi 25 tahun lebih. Dan Mas Suri lebih muda. Mas Suri 23 tahun masa itu. Kawan-kawan lain pun. Jadi kita berkumpul di situ. Saya, Mas Suri, Rosmera, Hamzah, Abdul Majid Hussein, dan meninggal di Asmara. Jadi macam mana kita nak jemput? Kita bukan ada rumah kesatuan, bukan ada itu. Nak sewa hotel, tak ada duit. Jadi pada masa itu rumah saya 24 Exchange Road kosong. Saya kata okey, kalau mau 24 Exchange Road jadikan tempat masyarakat, kita keluarkan surat jemputan. Disitulah kami bincangkan kita nak dengan satu kumpulan penulis, tapi sebab kita dalam negeri undang-undang, kita kena register. Jadi bila kita register, kita akan tubuhkan di sebuah persatuan penulis-penulis muda. Tapi apa nak namakan? Itulah bincangkan nama yang disetujui, namakan Angkatan Sastrawan 50. Jadi kita ubah perkataan pengarang, penulis jadi sastrawan. Sebab perkataan sastrawan itulah 6 hari bulan 8 tahun 50 tu barulah orang Singapura dengar perkataan sastrawan. Sementara menunggu quorum itu kami selalu berbincang dengan penulisan, macam mana cara untuk puisi,
macam mana puisi Masuri yang baru keluar minggu lepas, kita bincangkan itu. Dan di antara pembincangan-bincangan yang kita forumkan tiap-tiap kali masyarakat itu, itulah antara pendapat Ashraf dengan pendapat Hamzah. Itu kemudian timbul jadi semacam polemik. Saya katakan semacam polemik, dia bukan polemik sebenarnya, tapi dia saja Ashraf menegakkan pendapat dia tentang seni untuk masyarakat, si Hamzah menegakkan dia punya pendapat seni untuk seni. Jadi seni bukan untuk masyarakat. Kalau seni untuk masyarakat itu dikata komersial seni. Yang seni untuk seni itu dinikmati. Jadi saya dengan cakap lurus kata, orang yang percaya kepada seni untuk seni ini, dilahirkan seninya itulah, kemudian dia syuk sendirilah tengok itu dia seni orang lain tak dapat. Sedangkan apa yang kita buat, kita nak hantar ke majalah, nak siarkan supaya orang lain baca, supaya orang lain sama-sama fikirkan. So itu artinya apa pun kita walau dengan apa bentuk sekalipun, mesti tujuannya untuk masyarakat. Saya tubuhkan satu frasa tu, saya ubah yang panjang-panjang, segala penulisan oleh Asas 50 hendaklah ditujukan kepada menyemarakkan semangat kemerdekaan tanah air. Itu panjang tu saya ubah jadi sastra bina manusia. Sebab maksudnya sastra tu kita boleh gunakan untuk mendidik manusia yang dalam. Saya sudah mula kenal dulu yang luaran kan, nak sampai kemerdekaan politik, kemudian yang semua. Tapi sekarang yang dalam. Sebab orang-orang kita bila sudah merdeka politiknya, merdeka luarnya, dalamnya belum merdeka. Orang yang belum boleh disebut manusia, sebab tidak manusiawi. Berkenaan dengan Kongres Bahasa, Asas 50 terlibat memang daripada mula. Tetapi asalnya kita tidak namakan Kongres. Dia tumbuhnya apabila saya tidak puas hati dengan 80 surat kita kirimkan, hanya 19 yang datang. Walaupun akhirnya dia jadi sebuah persatuan Asas 50 yang begitu hebat, tapi saya tidak puas itu, dan masih banyak kawan-kawan saya lagi yang belum ada dalam itu, yang daripada Malaysia. Misalnya Abdul Ghani Ishak dari Melaka, Ahmadi Asmara dari Pulau Pinang. Ini semua tak dapat lah. Jadi saya cuba minta supaya Asas 50 sudah register tu tahun 51 sudah register. Asas 50 boleh jemput orang-orang yang kita nak adakan pertemuan. Pagi itulah baru terbit satu cadangan supaya kita perkembangkan tulisan Rumi jadi tulisan sastra Melayu moden. Kenapa? Sebab kita orang-orang Singapura banyak dapat baca buku-buku dari Indonesia, sebab dia ditulis dalam tulisan Rumi, kita boleh baca Rumi. Tapi apa yang kita fikirkan dan kita terjemahkan dalam tulisan Jawi, orang Indonesia tak tahu, tak baca. Kembangan persulatan Melayu moden kita kembangkan dengan tulisan Rumi. Kemudian yang lagi satu, kita kata kita perkembangkan sastra dalam tulisan Rumi dengan tidak mempengapakan tulisan Jawi. Maksudnya, kalau kita pakai Rumi, orang nak pakai Jawi pakailah. Tapi yang kita nak selaraskan ni yang Rumi. Timbul rancangan nak adakan hadiah sastra ni dalam perkampungan sastra yang kita buat tahun 1974. Bila saya kata kita kumpulkan penulis-penulis muda yang berpersatuan atau yang menyendiri, kita kumpulkan, kita undang dalam itu Asas 10 sebagai pengundang, ajak dia bersama-sama hidupkan balik kegiatan sastra itu melalui Asas 50.
Dan dalam penyungkilan pikiran pengarang muda itu timbul masalah sastra di tanah Melayu, di Malaysia. Kerajaan mengambil inisiatif mengadakan hadiah sastra kepada sebagai pengiktirafan kepada sastrawan-sastrawan yang dianggap sudah berjasa. Jadi Asas 50 sendiri mengumpulkan beberapa pertubuhan, misalnya rakan kita sama-sama mengadakan kongres kemarin, satu guru 4 PM 50, dan ada perkumpulan seni. Kita ajak dia sama-sama bekerjasama, cuba kita perkenalkan hadiah sastra kepada penulis-penulis Singapura supaya kita nampakkan ada kegiatan dalam kesusastraan, ada penilaian dalam kesusastraan, dan ada pengiktirafan. Saya pikir ini bermula daripada harapan banyak peminat, pembaca. Kebanyakan orang melihat saya semakin tua. Itu pokoknya. Bila saya tak ada, besok siapa nak ganti? Itulah pertanyaan yang di mana-mana saya terima pertanyaan itu. Dan saya pernah kemukakan kepada Mas Suri. Pada masa itu dia ketua satu Asas 50. Kalau Asas 50 boleh berbuat sesuatu. Misalnya sekarang apa yang orang nak tahu soal budaya, sastra, bahasa. Orang angkat telefon, dia dial nombor telefon saya, mesti berjawabnya. Jadi kalau tak ada, siapa nak ganti sama dia? Dan satu jawatan kuasa yang terdiri daripada Asas 50, Majlis Pusat, PGBM dan Pergas. Jadi masing-masing ada, dan kita akan beri hadiah kepada penulis-penulis yang berpotensi, yang rajin, mau jadi penulis yang berwibawa. Kita tawarkan hadiah RM1,000 seorang dengan akuan sertifikat. Mula-mula sekali saya tulis sebuah karangan menceritakan hal keadaan orang yang bercita-cita. Mula-mula angan-angan sudah ditulis orang dalam cerita Mak Jenin. Jadi saya cuba daripada cerita Mak Jenin tu, saya cuba ubah pikiran manusia ni untuk menjadi lebih maju. Saya pakai nama Mak Jamin. Sebab Mak Jenin ini waktu saya sekolah lagi. Waktu saya darjah 3, tahun 1936, saya tuliskan satu cerita tu diarahkan oleh guru. Guru darjah tu menyuruh kita buat cerita. Saya berikan watak Mak Jamin ni. Angan-angan itu sama dengan Mak Jenin. Tapi Mak Jenin tu angan-angan saja sampai akhirnya jatuh mati. Yang Mak Jamin ni, saya suruh dia angan-angan jadikan cerita-cerita. Buat dengan pengalaman dia, cerita-cerita dia naik daripada mula-mula berjual bubur kacang tu, naik sampai tanam kacang, sampai sekolah tinggi. Dia berjaya, seorang yang berjaya, hidup berjaya, dapat mengubahkan kehidupan keluarganya jadi. Dan di antara 30 karangan yang dibuat oleh murid-murid satu darjah tu, saya punya yang menang tu dapat hadiah duit 5 sen. 5 sen masa itu bukan main besar, tahun 1936. Itu yang saya rasa mula saya bergerak menjadi pengarang kecil. Saya tulis juga cerpen yang pada masa itu dinamakan cerita rekaan. Misalnya cerita pasal Pondok Buruk, cerita kehidupan orang yang taif lah pada masa zaman Jepun tu. Sebab zaman Jepun tu orang banyak duit tapi tak boleh buat apa-apa. Benda yang nak dibeli tak ada. Jadi yang rata-rata kita buat ni, kita diberi tanah sekeping, suruh tanam ubi. Sudah kita tanam ubi dah tumbuh semua, dah nak gali buah, dia pasang pagar
dawai, kemudian pasang no trespass, tak boleh masuk, siapa masuk tembak. Jadi ini semua orang yang miskin bertambah miskin lah. Sebab saya timbulkan maksud satu ungkapan, yang jujur mati kebelur, yang curang bertambah garang. Jadi masa itu siapa yang curang, dia bertambah garang. Dia dapat apa dia nak, dia pandai tipu bedek sana sini, semua Jepun pun boleh kena bedek juga. Tapi yang jujur mati kebulur lah. Itu barangkali itu falsafah saya yang mula-mula saya pandai berfikir lah. Sayangnya social protest itu satu hal yang bagi saya senang dapat bahan. Banyak bahan keadaan sosial yang tak kena gaya, yang silap, misalnya perangai saudara Jepun saudara Jepun yang masuk kampung tak senang, dia kacau sana kacau sini, itu menimbulkan satu rasa tak puas hati saya. Jadi saya tulis hal-hal yang demikian itu. Dan kemudian bila kesadaran politik dalam orang Melayu timbul, makin banyaklah sisi pandang yang merugikan orang Melayu, yang itu saya cuba sentuh, saya cuba tegur. Bila sudah lama saya menulis, misalnya terjumpa satu hal yang sama ada langsung mengenai diri saya atau tidak langsung, itu kadang-kadang simpati saya itu mengarahkan saya supaya menulis sesuatu dalam bentuk simbolik. Itu saya gunakan cerpen. Kemudian perubahan menjadi social memory ini, sebab saya rasa perubahan kehidupan orang sekarang dengan orang dulu sebelum itu, saya sudah lalui sepanjang 80 tahun. Jadi ada macam-macam hal yang berubah. Dan ada banyak hal-hal dulu yang saya fikir seronok kalau kita sifatkan dia sebagai nostalgia. Kita ingat, misalnya kita ingatkan satu bazar bulan puasa yang dari dulu, kalau zaman dulu kalau orang tak pergi ke bazar tu aja macam tak sah puasanya. Jadi hal-hal yang itu saya cuba sisipkan dalam cerita-cerita yang saya tulis. Walaupun pada inti pokoknya agak tak ada kena-mengena, tapi saya cari jalan, saya kaitkan hal itu dengan hal yang saya ceritakan dalam buku itu, sehingga dia terjalin menjadi satu cerita yang kalau orang baca, orang tua diingat balik hal ini. Kalau orang muda-muda dia tanya, iya ke tidak ke, betul ke tidak ke. Tapi benda itu banyak kesan lah.